Pakisabi mi po, pakisiguraduan na isulat ka rin kaya katamong contact tracing forms, inkumpleto ang pong updated a detalye. Din kaya katamong seat number, pakapaskila king lalamda rin kaya katamong luklukan. Isulod yula pong masalese rin kaya kayong face mask at face shield hanggang mayari ya po yung misa. Dakal pong salamat. Siklawod ng sabla.
Tala ka ding sabla. O Diyos ay pami, king kapamilataning pamaylasan ng anak mo, ing ginuming Kristo, dininan mong kawakasan ng kamatayan, apepasari ning mamuna pong matuwang kasalanan, nula milalamding balang tukituking lahi, pagkalambuhi kaming melalang, antimong makayatong tao, king kapamilataning grasya mo, miwangis kaming pasibayo, king makabanwang larawan ng Kristo, itiyadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Pamamasang iba't king libro ning propeta Isayas. Nga na ning Ginoo, magtagumpeya ing talasuyo ko king obrana, mirangalyang alang kalupa. May biglala ring dakal kanitang ikit de, uling ing lupa na may dispormaya, halos sene itsurang tao. Dapot ngeni mga pamulalala ring dakal abansa, at ela makapagsalita ding ari king panga mulalara. Akit da at aintindihan itang bage ang ngeni rapadimdam. Ngara ding tao, nino ing malyaring maniwala ke kami king ipamalita mingeni. Nino ing malyaring makayintindi king iti dapat ning Ginoo. Kaburian ning Ginoo king ing talasuyo na tumuboy ang anting tanaman ang magyamot king malanging gabon. Alayang dangalan o legwan man ban kekatamuyang pansingan. Alang nanumang makawili king talasuyo na banlapitan tayo mo sana. Lepas tanganan dering tao at tingyan, pibatana ing kaplas at kasakitan, alamang bisang lumawe king keyang kabilyan, e tayo pinsingan antiyang alang kabaldugan. Makanyan man iya ing mibataking kasakitan, ake katamo mga intuliran, ing sakit asukat itamo sana ing memusan. Balata mo king ingkeyang kasakitan, parusang king Diyos may nibatan. Dapot may sugat ya, uli daring kekatamong kasalanan. May bugbog ya, uli ning depat tamong mayap. Ing parusang keyang pigdusan, yang kekatamong may kapaldan. Kinayap tamo, uli rading barug adigpa king katawana. May ngari tamong tupang may ngabating, ing balang metong kekatamo, minarapya king sarili ng dalan. Dapot ing Ginoo, tilutan ng dugpa ing keyang talasuyo ing kaparusan,
itang parusang kekatamu mga intuliran. Pepasakitan deng musto, dapot pibatan ang mipnong katahimikan. Yamig salita agyang metong mumang amano. May ngariya king biserong tupa ang malapit ng katatan. May ngariyang tupang malapit ng ururan. Yamig salitang nanuman. Dekapde at sinintensyan at kay batlinwal pan patayan. Alametong man amekyalam king meging keyang kapalaran. Petere alang-alang king kasalanan ding kekatamong memalen. Delare king kutkutan, kayabe daring makasalanan, kitkut ding kayabe ding taong ating pibandyan. Agyamang alayang depatan akasalanan at ebitasang migsalitang kalaraman. Nga naning Ginoo, kaburian ko ing dumalan niyang kasakitan, metong yang ayin sakripisyo ing kamatayan na, ban mi patawaran ing kasalanan. Inya akit na lang lahi na, kumabayabye at king kapamilatana ing parasan ko magtagumpe. Kay ba't ning biyenang mipnong kasakitan, pasibayo yang mika kaligayan, abalo na king ing may walang kabaldugan ing keyang kasakitan. Ing tapat kong talasuyo at tutukong pitutulan, tanggapana ing parusang mga intulid karing dakal. At alang-alang keting talasuyo, patawaran kula. Inya naman dakayanan keng lugar amip nung dangalan, metong alugal busal ding taong mayupaya at marangal. King mipnong kalusan loob, dinaw ning biyena, at tinggap na ing kapalaran ding taong emayap. Kinwana ing lugal ding dakal ang makasalanan, at penalangin na ing kamtanda sa ing kapatawaran. Ing amano ning Ginoo. Salamat King Dios. Ikatamungan po. Karinggamat mo, panipala ko, imbiyek ko. Ikaw, Ginoo, ingka kong lalapitan, emo pa'y tulot, miras ka ko'y kamarinayan. Iligtas mo ko, kingke kang katuliran. Karinggamat mo, ipanibala ko imbiye ko. Ika'y migligtas ka ko, O Ginoo, O Diyos, tunay kang tapat. Karinggamat mo, panipala ko, imbiyek ko. Gewara kong kalibakan, ding ka kong kalaban, ding ka siping kong bale, makanian mo naman. Karing ka kong kakaluguran, metong na kumang pitatakutan. Detang ka kong manakit king dalan, erabalo kong makananura kong lisyan.
Mengari ko karing mete, king isip me burana. Mengari kong sukal, akarelang iukse. Ipa karinggamat mo, panipalaku, ingbieko. Dapot kaya ka pumanali ko Ginoo, kakong sasabihan, ikaing Diyos ko, ingbiye ko, at syukaring kamat mo. Iligtas mo ko, karing kalaban ko, at karing manggipit ka ko. Ipa karinggamat mo, palipalaku, indieku. Bustan mong tumiman ka, kening ka kong talasuyo. Uli ning lugod mong kukupas, iligtas mo ko. Magpakatatag kayongan at signangan ning lubyo. Ikong manalig, King Ginoo. Ipa karinggamat mo, panipalaku, indieku. Ipa karinggamat mo, panipalaku, indieku. Pamamasang ibat, king sulat, karing Hebreyo. Antina na kang Jesus, ing anak ning Diyos, atin tamong metong amarangal, at matas a saserdote, amiras ang gaking arapana kabut ning Diyos. Magpakatatag tamong mitmong tibe, king katamong kasalpantayanan, ing katamong matas a saserdote, biyasayang makisan metong apanandam, king kekatang Canaan. Uling yaman, dinalan niya king sablang kapagsubukan, kalupan ning daralanan tamo, bistaman eya mi kasala. Inya kambe ning matibe kapanaligan, lumapit taking trono ning Dios, batang kamtan ing lunos, at saw king oras ning pamangailangan. King kekaba ning biena kete sulip, miyayin yang panalangin ni Jesus, at may nigapuyang masikan, at may nangis arapan ning Diyos, ang makapagligtas, king kamatayana. Uli ning migpakumbabaya at memintu, pekiramdamane ning Diyos. Bistaman ya ing anak ning Diyos, may biyasayang mamintu, king kapamilatan, ning kayang kasakitan. At inyang meging ganap ne, ya ing meging panibatan, ning alanganggang kaligtasan, para karetang sablang mamintu, kaya. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos.
ing pamaylasa ning ginutang Kristo agpang kang San Juan. I Jesus kambering kayang alagad, de lakitan de ing lambak ning setron. Karin ating metong ahardin, at ya ampong ding kayang alagad, linubla ka rin. Ngeni ihudas ang mga nyaya kaya, balo niya naman ing lugal ay ita. Uling maralas i Jesus at ding alagad na, mititipon la ka rin. Inya ihudas, tikine ing metong atapok as sundalos, at ding bante at tinggap na karing pamuntok apari, at karing pariseyo, mintala ka rin, magdalang sulu at sulugi ampong sandata. I Jesus, ang tiningbalo na ing sablang bage mga palyari kaya, selubunga nala at ngana karela. Ninong pantunan niyo, May kibatla. Jesus ni Nazareth! I Jesus ngana karela. ako ya. Ngeni, ihudas ang mga nyaya kaya, at syukarin kaya bera. Inyang asabi ng Jesus karela, akuya, mga paurong la, at mga ragsala king gabon. Inya nga ng pepasibayong kinutang karela, Ninong panintunan niyo, ngara kaya. Jesus ni Nazareth! May kibatya i Jesus, sinabi ko na kay kayo, king ako ya. Nung ako ing panintunan niyo, pabustan niyo king lakad na reni. iti may palyari panakwanang matupad nitang amanong sinabi na. Kareting binyemo kako, alakong binating metong man. I Simon Pedro kanita, antining atinyang espada, begot ne at tebak ne ingalipan ning matas apari, at apingas ne balugbog awanan. Ngeni ing lagyu ning alipan, malko. Nganapin Jesus kang Pedro, Isublime ing espada king kalubana, eke wari inuman ing kalis, apay num nang ikpako kanako. ing tapok ding sundalos ating tribuno, at ding bante Hudyo, dekap de i Jesus at ginapos de. De lareng mumuna kang Anas, akatwanga ng lalaking Caiaphas, ing matas apari kanitang banwang ita. Ngeni, i Caiaphas, yaitang minusok karing Hudyo, king karampatan king ing metong nga katawo, Matea, alang-alang king Balen. I Simon Pedro, tikyane i Jesus, at antimurin ing metong pang alagad. Ing alagad ay ita, kakilala ne ning matas apari. Inya kayabe ning linub Jesus king patio ning palasyo ning matas apari. Dapo ti Pedro, melakwan yalwal king lele ning pasbul. Inya itang alagad akakilala ning matas apari, migbalik ya at may kisabya king babaying bante pasbul, at tiki neng linub i Pedro. Ing babaying bante king pasbul, ngana kang Pedro. Kametong mo naman karing alagad ning taong ite. May kibatya, Aliko, ngeni, dingalipan at dingbante, pepataw lang dapog, at karin lamag salab, uling marimla ing panawon. At i Pedro at siya naman karin,
kaya bereng magsalam. Ing mata sa pari, pengut nane kanita Jesus, tungkol karing alagad na, at tungkol king tuturuna. At Jesus, may kibatya kaya. Ako king arapan migsalita ko karing tao. Maralas itang tinuro ko karing sinagoga at king templo. Nung nula mititipon ding sablang Hudyo, king makasalikot, e ako minyabi na anuman. Bakit kukutnan mo ko? Kutnangan mo retang may karamdam king tuturo ko, deta balura ing sinabi ko. Inyang asabi ng Jesus iti, ing metong karetang gwardyang makatalakad lelena, timpaling ne, at nga nang sinabi, Makanyan kang makibat king mata sa pare. may kibatya Jesus kaya. Nung manyabi kong marok, patunayan mo ing dewa ka na, dapat nung makatud, bakit timpaling mo ko? Ianas, pepayatad niyang makagapos kanita Jesus kang Caiaphas, amatas apari. Simon Pedro, at sukarin makatalakad at magsalab. Atin kinutang kaya, Ikaw, etong ka naman kareng alagad na. ya, pepayelyana at ngana, Aliko! ing metong karingalipan ning matas apari, at kamag-anak na nitang piningas na balugbog Pedro, nga na namang sinalabat, Era kawari ikit kaya benaking hardin. pasibayo, i Pedro, pepayelyana iti. At kanita mo rin, tinulaw kya ing manok. Ibat king balenang Caiaphas, inatad daneman ni Jesus king pretorio. Abak amaranon kanita. Detang minatad kaya, elalinog king pretorio, pota midungisan la, at ela makapangan king Paskwa. Inyalinwala no pinpilato, at nga na karela, Nanong natabiyo, laban king taong ini. may kibat la kaya ngara. Nung iyang taong Marokyan, eminesa de la keka. Ipilato, sinabi napin karela, Wala niya yung diliyo. At atulan niya at pangkikiyakong batas. ding Hudyo, kanita, ngara kaya. Makaipintulot ke kami. Ing papatemiya. Ing ninuman. May palyari ito, pan matupad itangamanong pisyag ng Jesus, tungkol king uri ning kamatayan ay kamatena. Ipilato ulinita, pepasibayo yung linog king pretorio, at pepayawos ni Jesus, at kitang na kaya. Ikapin ing ari daring Hudyo. May kibatya i Jesus, Sasabyan mo iti king kekang sarili, o sinabi ring alwa keka inggil ka na ko. may kibatya ipilato, Ita Hudyo ko. Ding kekang sariling kabalen. At ding pamunto ka pari. Delara ka kanako. Nanuwaring depatan mo. i Jesus nga na. Ing kayarian ko, king yatong iti. Nung ing kayarian ko, king yato yang iti, ring kampong ko, pemengwara ko sa ban ko manabo karing gamat garing Hudyo. Dapat ngeni, ing kayarian ko, yapin keti. Ipilato kanita sinabi na, Kasi, ari ka pen. may kibatya i Jesus, Ika na ing sasabi king ako, ari ko, ako para kanyan, mi bait ko, at para kanyan,
inya dinatang kuketiking yato, ban munye patutuking katutuan, ating balang metong at yuking panig ning katutuan, pakiramdaman ako. Ipilato nga na kayo. Ano ta, ing katutuan? At inyang asabi na iti, linwala nung pepasibayo ring Hudyo, at nga na karela. Ala kong ikit, apa may kasala na. Dapat ating kayong kaugalyan na ibulos ke ing beto nga preso king Aldo ning Paskwa. Pero uri yung ini, ibulos ke, ingari daring Hudyo. Kanita, ilangan, kinulyolang masikan, ngara. Aliwa ing taong iti, ngunit iparabas! Ngeni ibarabas, metong yang tulisan. Kanita, ipilato, pepalako niya ka rin i Jesus at pepabatbat niya. Ding sundalos, niliko lang metong akoronang suksok. Pinutong deking buntok na, at pepasuluran deng barong makaba, akule morado. Pesilapit la kaya at ngara. Babu! Ay daring Hudyo! At penampaling de. Ipilato pasibayo ang linwal at sinabi na karing Hudyo. Lawen nyo! Iluwal kaya kayo! Bayo nga balo, king ako! Kumanakit, nanumang pamikasala kaya? Inyang linwalya Jesus, mamutong koronang suksok, at makasulod barong makaba akule morado, nga nang minyabing Pilato karela. Hoy ni! Lawen nye! Ing tao! Panakit da kaya ring pamuntok a pari at ding gwardya, ngarang kinulyo. Ipakuyak ang krus! Ipakuyak ang krus! Nganang Pilato karela. Wala niyang diliyo! At ipakuyak ang krus! Huli nga ako! Nanumang pamikasala! Ala kung akit kayo! At pekibatan de ring Hudyo. Di kami ating keng metong nga batas. Agpangking batas sa ito, sukat mater! Uling babansag no, yo, ing anak ng Diyos! Ngeni, panamdam ng Pilato kaniti, laluyang miyat danan kapikakonwan. Linubyang miyuman king Pretorio at ngana kang Jesus. No ka rin ka makabalen? Dapot ti Jesus, alayang pekibat. Ipilato ngana kayo. Ka magsalita ka na ako? Mo balong ating kung upayang ipabulos na ka? At ating kuring upayang ipapakura ko, King Cruz? Mekibat ya i Jesus. Tutupin, atin kang upaya ka na ako, pauli namo ning miyabyeke kay ti, ibat king babo, king uli na niti, itang mengalan niya ka na ako keka, atin niyang lalong maragul apakibatan. Ketang dimdam ng ito, ipilato, pigpilita ng ipabulos ni Jesus. Dapot ding Hudyo, kinulyola ngara. Nung ipabulos ming taong yan, nakakakaluguran ng sasar. Uling nino man mi babansag king sarili na, king Ariya, manyabi ang laban kang sasar. Ipilato,
panamdam na kareting amano, pepadalane king luwal i Jesus, at liklukne king luklukan ning piyukuman, king tarima aawsandang litos trotos, dapot king Ebreyo nga nawari kabata. Ngeni, aldo na kanita ning pamagsadya para king fiesta ning Paskwa, bandana king kanam a oras, at nga na karing Hudyo, Hoy ni Lawenye, Ingariu, dapot kilyora, Iligpit me! Iligpit me! Ibaba ko maging krus! nganang Pilato Karela, ipapako ke King Cruz, hingke ko ngare. may kibatla ring pamuntok a pari, Alaki ang harin, nunemoy Cesar! kanita na nebinye Karela i Jesus, bareng ipako king krus. Kinware i Jesus at tikirane, pupusana ni ing krus na. Linwalya papunta king metong alugal, aawsandang Kalbaryo, aking amanong Ebreyo nga nawari, Golgotha. Karinde pinako king krus at kayagnana, ringadwa pa katawo, mingat bala kaya, at i Jesus ya ing makalibutan. Ipilato, ginawayang metong arotulo, at pepabili ne babo na ning krus, at karin makasulat, i Jesus ning Nazaret, ing ari daring Hudyo. Dakala karing Hudyo ding mekabasa kaniti, uling ing lugal a kepakwanang Jesus, malapit yaking syudad, ating rotulo, makasulat ya king Ebreyo, king Latin at king Griego. Ding pamunto kapari ding Hudyo ulinita, ngara kang Pilato. Emo susulat, ing ari ring udyo, nune sasabyaning taong ini, king ari re kanu ring udyo, May kibat ya ipilato, Ing sinulat ko. ding sundalos pin kanita, kay batdeng pinako king krus, kinwara ing imalana, at gewareng apat atumpok. Tungga-tunggalan lang dake ring apat a sundalos. Dapot itang tunikana, alayang urya, nune-uneyang inabal manibat babo ang galalam. Inyangarang mi sabi-sabi, Etaya gigisyan, nunepipag sa palaran tayo, batang akit nung kanino yamiyabye. ban matupad itang kasulatan asasabing, pira kera kayanda ingimalan ko, at inggani ko pipagsapalaranda. Itapin ing depatanda ring sundalos, king lele ning krus, at tilo pa katalakad di imana, ating kapatad ng babaying imana, Imariyang asawa ng Cleophas, ampo Imariyang tubo Magdala. Inyang i Jesus, ikitne imana, at ingalagad apakamala na makatalakad lakarin, nga na kang imana. Babae, o yan ing anak mo. At kingkeyang alagad, nga na, O yan ing ima mo. manibat king oras ay ita, inampune ning alagad, king pibale-balena.
kay bat na niti, Jesus, ngening balo na, kingding sablang bage, meganap na la, ban ganap matupad ing kasulatan, nga na. Mahukog. Ngeni, atin metong atabong mipnong ala kamaslam ka rin. Sinosore kaniti ing metong ayasponghang inasta king kapirasong dutong ahisopo at tinutok de king asbok na. Inyang Jesus, asimsim na itang alak amaslam, nga na. Metupad na. At di ko ne ing buntok na, dinawo ne ing keyang espiritu. Siklawod at migunam. Tinghudyopin, uling aldoning pamagsadya king fiesta, at banding bangke, ela manatili karing krus king sabat, ang tiningil doning sabat ay ita, metong yang masusing aldo, inawad akang Pilato, ing pamalbalando puad, ban ala korano karin ding bangke, ding sundalos, mintalapin at pemalbaldo puad, itang mumuna at itang kadwang mipakong kayagnana. Dapo tinyang miras lakang Jesus at ikit da king metene era ne bilbal apuad. Dapo ting metong karing sundalos inulus ne katalindikingan king metong atandus. At kanita mo rin, linwal ing daya at ing danum. Ing menakit kaniti, babyeyang patutu, ating patutuna katutuan. At ya, baluna king manyabiyang katutuan. Ban kayo man, salpantaya kayo. Uling deting bage may ngarapatla, baning kasulatan matupadya. Ni metong man karing butol na, alang mapakli. At pasibayo nga naning kasulatan, tangalande ing tindusda. Kay bat na nita, i Jose at Tubo Arimatea, metong alagad ng Kristo, agyang makalihim mo, ulining takot na karing Hudyo, inawad na kang Pilato, king idayunan ne ing bangke ng Jesus. At Pilato, pepayin tulot na. Mintayapin i Jose, at kinwane ing bangke ng Jesus.
Dinatangya naman in Nicodemo, akanitang minuna, minta kaya minsan abengi, magdalayang pisamot amira at aksibal, at titimbang anggang dinalan a libra. Kinwarepin ing katawan ng Jesus, at binidbirande king telang lienso, kambening mira at aksibal, agpang king piugalyandang pamangutkot ding Hudyo. Ngeni, ketong lugal anunuya mi pako king krus, ating hardin, at king hardin na ito, ating bayong kutkutan, anunu alapang mikutkut ninuman. Pauli ning aldorang pamagsadya king fiesta ring Hudyo, at uling malapit ya king kutkutan, karinde binili i Jesus. Ing maya pabalita ning kekatang kaligtasan. Luklok kayo po. Mangisnawat apa po. Uling makabaya po yung kikatamang ebanghelyo, kailangan makaterno yung kikatamang pamigunam. Makabaya naman niya, magsadya kayo po. Iting pamigunam, inspired niya po niyang mag-aral kaya pagkanita seminaryo, kabang tutruda kami rin kaya kaming profesoro. Halos balang Domingo po yata, dakala ring bibinyagan Miriamong, mitipon la inyang lockdown. E ako po balo, nung kawangis, ning karanasan da, hanggang ngeni, ala ko pang bininyagan, ing lagyo na Judas. Kaya kayo po, ating mikalagyong Judas po kaya kayo, ala. O atin ang mayawos Judas po, kaya katamo. Meragul tamo kasing matsuraya kabaldugan, ing lagyong Judas. King isip tamo, i Judas nanuya, traidor, papanako, mapangupit, kurakot. O yan pinamad, ing sasabyan na rin kaya katamong ebanghelyo. Inya potang sinabi ra po kaya katamong Judas ka, eta mo magsaya, eta magpasalamat, dapat tamong manasakit. At kaniting Biyernes Santo, nung kutnanda kayo po, nung ninong dapat sisyan king pangamate ng Jesus, dakaladakal, metong ya karing tuldo tamo, i Judas. I Judas, may misali kang Jesus, king 30 perasong pilak. Inya nga tsuko po kanita makabebe, at karing ngalawang balen, keti Pampanga, papamakbungan depa, i Judas. Dapat balikan tayo, i Judas. Nanong pwede tamo pa nga sabi kayo, maliban king taksilya, mapanako, at kurakot. Muna, inglag yung Judas po, king panahon da, metong yang karing sikat alagyu. It's a common name, pauli ng Judas Macabeo, tuturing dang bayani, ring tao kanita. At king Hebreo, inglag yung Judas po mga baldugan niyang God
is to be thanked. In Diyos, sukat yang pasalamatan. Inya, kasanting na pala kabaldugan ning lagyong Judas. Kakadwa, etamo kakalingwan, yaing tesorero king grupo ra. Yaing manibala, karing pera. Mapalyari niya na amo rin mag-budget at mamalengki. Lawin niyo po, kabayat na pala obrang Judas, karagul na responsibilidad, nung alayo, nung nagawang masalesing obra na dumanupla, ri Jesus, mahilig na pa mong mamangan mo naman. At itamo po wari, king karanasan tamo, pangaras ka ring pera, masakit magtiwala. Buski kanino. Nang minsan, agyang kamag-anak tani, agyang kadaya tani, tamo agad-agad magtiwala. Pangaras king pera. Baluta naman, kanita pa, hanggang ngeni, alwaya, ing pera. Makasiloya, makatuksuya, dakalataong magbayo, uli namo ning pera, dakalataong may papakarok, uli namo ning pera. Inya nung makanyan, Judas must be really trustworthy. Judas maybe was proven and tested by Jesus. Pagkatiwalaning Jesus. Nung ali, alwayang talan, karing pera. At uling Jesus, kakakalingwan, tawiyo, at Diyos siya, balo ne pangatao, Judas. Balo ng eya perpekto, atin niyang kapalpakan, kalupa, dingaliwang alagad. But nonetheless, he was chosen to be one of the 12. Agyampang nanong mangawa ng Judas, bayo niya pamigtaksil, pinili na ng Jesus ban maging kakalugurana. Bakit? Mapalyaring uling atin niyang ikit, kayapan Jesus. Kang Judas, ay tamong ngeni, etana ikit, o apansinan, huling potang Judas yung sasabihan tamo, taksil, mapanako, ingaisip tamo. At nung pinili ng Jesus, maging metong karing 12, buri ng sabihan, dakalya, asaksyan, karinggewa ng Jesus. May kiramdam yo, inyang manaral yo, ikit na nung makananong ding paralitiko, miglakad lang pasibayo, ikit na nung makananong ding bulag, may nakitla, ikit na nung makananong ding sasaniban, may salesela, at ikit na nung makananong ding mete, may biyalang pasibayo, kalupa na mong Lazaro. Dakal ya ikit, dakal pang mala. At nung dakal ka rining bena, padalos-dalos la, pabugso-bugso la, kalupa na mong Pedro, o kaya ding mikapatada, Santiago, at Juan, Aliya. Nung i Pedro, ko kontraya, uling mitatakutan niya, para kang Jesus potang sasabihan ng misakitan niya, at mate, Judas po, Aliya. Bakit? Balo ng Judas king masambut ing leader da. Kilala ni at ikit na nung nanong agyo ng gawan. Judas, nemo pigkatiwalan Jesus. Anting tao, nun pigkatiwala mo naman ing kayong upaya anting Ginoo. Sigurado nung nanong agyo ng pakit Jesus, uling dakal ni ikit gewana. At kalupa, ding sasabihan ding eksperto,
Mapalyaring Judas po, mintaya karing pamuntok ding balen at ding pari, ban pipate na la, pisabong na la. Kasi po balo na, pikakapalyan de, Jesus. At uling king sablang isip na, masambot Jesus. Luntoya, ing kayang upaya. Lupiga na langan bala mo i-Superman o kaya'y Captain Barbell. Pero na ano pong milyari? May disappoint iya. Jesus, pe paborenang marakapya, panasakitan de, paglatikwan de, ang gana king mipako yaking krus at mate. Wa, pwede tamong sabiyang Judas, pigtak sila ni Jesus, pero malyari tamo ring sabiyang Judas, pigkati wala ne mo naman ni Jesus, king makaliwang paralan mupin. Wa, taksil at mapanakoya, pero makapagtaka po, nung tutu at saneyang manako, o ba't sibli nala, dening 30 perasong pilak. Wari po yung sanay manako, agyang dirit, nala subli ring penako na. Nung tutuyang marokataw, dapat ginamit nala. Nung tutuyang mapanako, agyang balo ng mali, nala subli. Pero Judas, may konsensyaya, kinggewana, uling mapalyaring, nasariyang gagawan. At uling may bulag yamu, king pera, nune, king kayang maling kapanwalan, king upaya ng Jesus. Would it be fair then, nung magumpisa kanita, hanggang ini, ausan tayang mapanako at taksil, may kalingwan, ingalwang gewana, ing sigurado mo, nung atin niyang kapalpakan, atin niya namang gewang kayapan. O nang itang mancha, itang dinat, ning kayang pangataw, yamong may yakit. Nya kapatad, agkatanda kayo po, lawentayang pasibayu, Judas. Uling Judas, ala ni mang dakal, apamialwa, kaya katamungan, mapalyaring Judas, yapin ako, ika, owing balang metong, kaya katamu, king makanano pong paralan. Muna po kawangis ng Judas, agyang balo ning Diyos, king ating posibilidad, ing paktaksilan tayo, paglokwan tayo, at kupitan tayo, magtiwalaya pamurin, kaya katamu. Agyang balo ning Diyos natin posibilidad, ing lokwan tayo naman, magtiwalaya pamurin, kaya katamu. At kakadwa, wari po itamungan, magtiwala tamungan, king Ginoo. Pero nang minsan, kawangis ng Judas, burita mo, ing Ginoo, yang tutuki, king burita mo, pangunahan, at tuturo tayo, ing Diyos. Dingalwang araw po, o ba't kaya karakal pakakalulu at daranop, o ba't karakal daring mamamateking COVID, o ba't papaborening Diyos, ing misakitan tamong eni, no ka rin yung Diyos, o talayang gagawan. Makanyan, ang makanyan, ing meging pamisip ng Judas. Wa, sasabyan tamo, king mayupaya yung Diyos, pero nang minsan yung burita mo, tukiya, king burita mo. Inyapin, may disappoint ya, bandang tawli, migbiktiya. May sira, ing tiwala, at kapanayan ng Judas. At potang may walanta na tiwala at kapanayan king Diyos, o ito, ing umpisa ning kekatamong kamatayan.
Kapatad, kaniting aldong pagmasusyan tamot gaganakan ing kasakitan at kamatayan ng Yesus nga nawaring sasabi kaya katamungan alwa ako i-Superman, i-Captain Barbell o nino mang superhero ay isipan tamo. Ako ing ginong menasakit mi pako king krus mete uli ning lugod ko kay kayo. At aminan tamo king atin tamong pamakiwangis kang Judas. Migit king Judas sa taksil, nune Judas sa pigkatiwala ng Diyos, agyang balunang neng minsan paglakwan tayo, at Judas amigtiwala king Ginoo, mupin king makaliwang paralan, burita mo ing Diyos, iyang tutuki king burita mo. Patagal po, las na mo, palagayo po, Judas, miras siya po king impyerno, nano pong palagayo, eta balo, alang makasabi, etaya pangunahan, ing Diyos. Bukod mong ing Diyos, ing makibalo. Pero ing balo tamo mo, malugod, at malunusan niya, ing Diyos. Nung ang gano ka rin, ing lugod, at lunos na, tamo rin balo. Ing balo tamo mo, meteya, baniligtas, Judas, at ing balang Judas, kaya katamo. Amen. Talakad tamo po para king panalangin ning balen ning Diyos. Para king Santa Iglesia. Para king banala kapulungan, manalangin tamo kalagurang kong kapatat, para king banala kapulungan ng Diyos king mabilugayato. Manano na sanang ing Diyos, ay pang mapamakalulong totoo, ingatan ang pong pisan meto nga nakatamo. Bangasang bantaya, king kapayapan, ang pong karatunan. Siklawod kayo po. Talakading sabla. O Diyos, Ama pamakalulungig pami, pepakilala mo karing sablang tao ing ligaya mo, king kapamilatan ng Yesus ay anak mo. Antabayanan mo ing obraning banal na kapulungan mo, sopan mo kaming makapagparati king kasalpantayanan, at mibulalag king banalag-lagyo mo, at miyatad king kaligtasan mo, karing tao king sablang lugal. Iti adwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginomi.
Amen. Para king banal na Papa, manalangin tamo. Para king banal na Papa i Francisco, mananunasan ang Ginong Diyos, amemili kaya pagkalubaneng maya pakabulasan. Ampon si kanan manibala, king banala kapulungana. O Diyos, ang mapamakalulungig pami, ingatan mo yung sabla-sablaking kapamilataning amano mo at panibalan mo laring sablang bininyagan. King lugod mo ang tabayanan me ing banalapapa, a pinili mo para kaya kami, lalam ning pamamuntuka na, pasulungan mo yung kasalpantayanan mi, at gawan mo kaming lalong mangayap a bininyagan. Itiadwan mi, king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Para king sablang galamening banala kapulungan, manalangin tamo. Para ka rin sablang taong tapat king Diyos, para king obispo tamo i Florentino. Ding sablang obispo, paring pong diakono, para ka rin sablang makatagulaling king kasuywan king Diyos, king banala kapulungan. O Diyos, ang mapamakalulungig pami, ing Espiritu mo, ingatan ang pong pabanalan ni ing banal a kapulungan mo, pagirandaman mo ing panalangin mi, at saupan mi ing metong at metong kaya kami, king sarili ng kayausan, banlalo ng agampanan miptong katapatan ing obrana, itiyadwan mi, king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Para king pamisan metong ding sablang Kristiyano, manalangin tamo, para ka ring kapatid tamo, asasalpantaya mo naman kang Kristo. Mananunasan ang Ginong Diyos, tipunan ng pong pamisana na laking metong mong banala kapulungan, ding sablang tapat magdulak, king katutuan. O Diyos, ang mapamakalulungit pa, ikay bubuklod ka ring pisan metong mo, malugod mula sang balikdanding sablang tutuki kang Kristong anak mo, mitagulaling kami ngan keka king metong mong binyag, gawan mo kami naman sanang metong king kaganapan ning kasalpantayanan, at papanatilyan mo kami king lugod pami kakapatad. Itiyadwan mi, king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Para ka ring Hudyo,
Manalangin tamo para karing Hudyo. Banin Diyos sampung ginuta mo, aslagan na laring pusura. Kanita kilala rin Yesu Kristo, ing talapangabos ding sablang tao. O Diyos, Ama pamakalulungig pa, pagnasan mo king ding sablang tao, mikabos lalayon abaluraing katutuan, malugod mong ipagkalam, kinging kapulungan mong Israel, mikabos siya, anpang miyanibya king kaganapan ning banal a kapulungan a pamilya mo, itiyadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Para ka rin sasalpantaya kang Kristo. Manalangin tamo para ka rin sasalpantaya kang Kristo. Manano na sana ing sala ning banala Espiritu, pakilala ne karela, ing dala ning kaligtasan. O Diyos, Ama pamakalulungig pa, pigkalog mula ring sablang tao kang Yesus ay anak mo. Pipamisanan mula ring sablang mansa, king banal akapulungan mo, king pamagdulapda, king katutuan. Atuklasan de sana ing dalandang painturo keka, abukod mong tunay Diyos, at kang Yesu Kristong tinubod mo, itiyadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Para ka rin sasalpantaya king Diyos. Manalangin tamo para ka rin sablang sasalpantaya king Diyos. Manano na sana nga pamatalandeng miglalang, ang pong mga busta king kapamilataning wagastang pilubluban, ang pong pamibiyebye. O Diyos ay pami, papalyarian mo kinging sablang makapadurot kaya kami, ketiking yato, ipakilala na ing ligaya mo, at lelangan may tao king wangis mo, manano na sanang apag-aralan dang kilalanan ding sablang tao, king ikayng miglalangda, king kapamilataning pamanangalda, karing makapagmulalang bage-bage alelangan mo, layon at alusda ing ika, mimigit ka karelangan, itiyadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Para ka rin sablang manungkulan, king balen at bansa. Manalangin tamo para ka rin sablang susuyo kaya katamo, king balen ng pong bansa. Ingatan alasanan ng Diyos, ding puso ang pong kaisipan da,
banding sablang susuywanda, mi biebiela king tune kapayapan, ampong katimawan. O Diyos, Ama pamakalulungit pami, balo mo ing kapagnasaning puso ning balang tao, at pamingwami katuliran king kayapan mo. Ingatan mo laring sablang tatalan upaya, karing bansa ampong balen. Banketa ding sablang tao no karin man kamtanda ing katimawan king kasalpantayanan, ing tahimik apa mga biyayan ating kapayapan. Itiadwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Para king kailangan daring sablang tao. Manalangin tamo, pakamalang kong kapatid, para king kailangan na ring sablang tao. Manano na sanang ing Diyos ay panglubos mayupaya, pakayapa na laring salunan. Ilis siya na laking sablang panganib, ding maglakbe. Itimawa na laring sablang mayalipusta katuliran, baka laman na lang kaligtasan ding magingalo, at itabi na king yato, ing kapangyangyan, dano ampong sakit. O Diyos, mapamakalulungig pami, ikaing babiyasikanan karing matitikal at tetagan nalu karetang mabibigo. Pakiramdaman mo ing panalangin da ring sablang mamaus keka, king nano paman kaligaligan, ban kanita, ban kamtanda ing tulang bubunga na ning pamananggap kasaupan keka, king pamangailangan da, itiyadwan mi, king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Para ka ring magkakasakit, king panahon ng pandemya. Manalangin tamo naman, para ka ring sablang magkakasakit, pauning kasalukuyan na pandemya. Baning Diyos ikpa, pagkalaman na lang kabulasan ding masakit, si kanandet ang lilingap karela, patabang puso ring pamilya, at kaligtasan ding miyang unabye, pauli niting pesti. O lubos mayupaya at talananggang mabiya Diyos, ikamo'y bukod ming patukod king kainan mi antimong tao. Balikdan mong mipnong lunos at malasakit, ining malungkot dang kabilyan ding anak mo, ang magkakasakit paulining peste, pakayapan mo ring masakit, dinan mo lang tetagan ding lilingap karela, tanggapan mo laking kapayapan mo ring mayang unabye, at kaya kabaniting panawon ning kalamidad at kapagsubukan, manakit kami ngan sanang kasngawan, king mapamakalulong lugod mo, itiyadon mi, king kapamilatan ng Kristong Ginumi.
Amen. Iti ay dutong ning krus, anong nuyami pa ko'y mga bus ning yato. Sambantaya ing Ginoo, king pamilatana, mi kabiya iya. Iti ay dutong ning krus, anong nuyami pa ko'y mga bus ning yato. Sambantaya ing Ginoo, pamilatana, ikabos ay iti ay dutong krus, anong nuyami pa ko'y mga bus ning yato. Sambantaya ing Ginoo, kapamilatana, ikabiyaing yato. Siklawod tam. Miras tanangin king taluktok ning pamigunam, king pamaylasampong kamatayan ng ginutam ng Yesu Kristo, at busalta mo bilang magdusang alipan ng Diyos. Mapanganyaya, pituyatuyara, tikusanda,
pepasakitan at binitindang pete, antimong metong a kriminal king krus. At yuta mo lalam ning krus, kambi ng Maria, Juan, ading mapilan mo karing tapat ng talatuki. Eta mong pagmalunan ing pangasambut, none para kaya katamong sasalpan tayo, iti matibe waga ning pamagwagi ng Kristo, laban king kasalanan, ampong kamatayan. King krus, ya ing tagumpe. Iti ya naman ing masalang waga ning lugod na ning Diyos kaya katamo, ala nang migit pang lugod, kaya sa aking idaw nining meto nga tao ing biyena, para karing kakalugurana. Inyangeni, makasiklawod tamo, at king mapila na pinandit ning katahimikan, pugayan tayang agnanagnan, ing pipakwa ng Jesus, ing tutong ning krus.
dakang mana ay ba't banwa. Nelarak aking gabun ning sawa-sawang kabiyayan. Dapot delame hingga kami ngabus king Ayaing Diyos, banal at masikalan. Ayaing Diyos, at walang kamatayan. Makalulungo, kekakibibye mo, o ginuket kami ibye mo. Tala ka ding sabla. Gani manalangin tamong bipnom tiwala ampong kapanaligan kingig pa karingamanong tiro na kaya katamong ning Ginoo. Ayat supan misang halianing langyo.
Ikabus mo kami king sablang marok o igpa. Malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi. Ban king kasaupaning pakalulu mo. Mitimawa kaming parati king pamanalipaning kasalanan. At mikabyus kaming alang kasasagkulan. King sablang kaligaligan. Kabang panayan ang pong pagsadyan miing panyatang na king mipnong ligaya. Ning talapangabos mi, Iyesu Kristo. Uling keka ing kayaryan ating kayupayan ating ligaya manggaman kingalanganga. Siklawod tamo po. Nyo ing kordero ning Dios, Dio ing milalako king kasalanan ning yatu, nuwan lading mayawus king apuna ning kordero. Gino, eko matampang tanggap keka, dapat yagkasmay nga mano mo, kumayap na ako. Katawa ng Kristo, Amen. Paganakapo para king organisadong pamakinabang, ing pari o EMDC ing lumapit kaya kayo, inya manatili kayo po karing pwestuyo. Para karetang makasadyang tanggap king banal a pamakinabang, manatili kayong makatalakad at iyatyat laring palad o gamat. Para karetang etanggap, malyari tapong luklok o siklawod king panalangin. Ala na pong magsalita, kabang makinabang. Salamat po.
Talakad damo po. Manalangin tamo. O Diyos, sa mapamakalulungit pami, pikaluban mo kaming panibayong biye, king kapamilataning matakumpen ng kamatayan ng pong pangasubli ng Mebe Kristo. Parati misa ng talusing pamakirake mi kaniting banal na misteryo, layon parating patunayan iti, king pamibiyebiyem yan timong tune ang pong tapat bininyagan, iti adwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Bukas po, magbalik tamo itang parakyang Easter Vigil, alas 7 po ning bengi, at itang alas 6 ning bengi, may buklat niya po yung pisamban, bangkan nito makalog kayong maranon, at pangaras tamo po ketikeng kilog, manalangin tamo sana mga di. Dala niyo po rin kaya kayong sariling kandila, with paper drip catcher, pansalud po niya. Kaya be po, ding ka na pong pari ketiking HRP clergy, and our City Mayor, Honorable Carmelo Lasatin, Jr., announces that the Holy Rosary Parish, Pisamban Maragul, will be closed for public celebration of Holy Mass and other liturgical services starting on Easter Sunday, April 4, 2021 until further notice. So, i-encourage kayo pong tutupin makiyabeta mo kaniting selebrasyon, lalong-lalo na keng daratang Domingo, pero impisamban po with the advice of our good mayor, uling dakal pong kasungeni, keng Easter Sunday, misaraya po yung pisamban, at karing kayong pibale-bale, karing kayo po simbang manalangin, live streaming niya po atin tamong mamisa, alas 6, alas 8, alas 10, at itapunggat pa na po alas 3, alas 5, ang po pa pong alas 7 na ning bengi. Bakit po makanya ning milyari? Inyang Palm Sunday, inyang milabas sa Domingo, okay po keng kilub ang po pa keni, keng church premises, o ning pangaras keng dual, ala na pong physical distancing. Dakal pong kasungeni, ding ospital sa Paknala, makalunos ing sasakit. Emo itang masakit, alan timurin po, magastos. Nyamingat tamo po mag-comply tamo nung naman sasabihanan ng kakatamong good mayor. At sana po gawan tamo iti face mask, face shield, ang po pang physical distancing, ang po pang panemanos gamat, mag-alcohol po. Mag-alcohol, be obedient. Nakupin po kung sasabihan, the best vaccine is not Pfizer, it is not Moderna, it is not Sinovac, it is not AstraZeneca. The best vaccine is to be obedient. Mamintuta mo po. Potang mamintuta mo, poproteksyonan taming sarili tao, ang po paringaliwang tao. Please, be guided accordingly. Maging mapamintuta mo po, nung makanano yung maging mapamintu, ing kakatamong
Ginoo. Kaya kayangan po, dakala-dakala salamat so bukas may kitikit mo keti alas 7 na po ning bengi, may buklat siyang pisamban alas 6 po ning bengi. Idukoy laring buntokyo at manigapuking bendisyon ng Diyos. O Diyos, ama pamakalulungig pa, ngayon pigmasusyan miya ing pamigaganakaking kamatayan ng anak mo, ti pasanang labis-labis ing bendisyon mo kaya kami, miyaddanan kaming kapanayan king pangasubli ng mebye, pamatulan ming parati ing kapulungan mi, at patawaran mo ing kasalanan mi, layon pasignangan mo sanang lalo ing kasalpantayanan mi, at bidasan mo ing alananggang pangakabos mi, itiyadwan mi, king kapamilatan ng Kristong Ginome. Amen. Manatili tamo po kayang pisamban para king pamamyegalang king Santo Entierro, king Apong Mamakalulu. Manatili tapa po kayang pisamban. Dahil po walang prosesyon, itanghalta niya mo po yung Santo Entierro, ing Apong Mamakalulu king altar.
Kaya tiya po mapupupos ing kaya katang kapag masusyan, para panitilyan tamo ing gustong lawot king bawat metong at metong, pakisabi mo po manatili tamo karing pwesto at panayan tala din kaya katamong greeters and collectors, ituruda po kaya katamo ing istong dalanan palwal king kaya katamong pisamban. Paga na kami po na ela kakalingwan babaldug deng forms, king kawon na makakabit lele dareng pasbol. Dakal as salamat po. Na din po alaitang veneration of the cross nung burita yung pugayan kakatamong ginumalyari tamo pong mag-genuflect kenine pero itamo po makayapis bawal. So ing pamag-venerate tamo po just genuflect in front of Jesus. Okay ni po kay batlungwal tamo kita. Ala pong mumuma, ala pong manguskus. Dakal po salamat.
Amen.